Naa, ka yiŋ niŋ li? Naa. Gafara. Ka ya bɔ ka a yina? O, n chaŋla n so sani nti deei nɛma ka chaŋ ka o kani ka n labiri yiŋ. Ah, ok. Ti gba yila yiŋ n-chani kpɛhi sa ni ti dahi saamba. Naa. Oi, a ni a miriya ti ni daa yɛri ka a ku a bi paari suɣili ka ku niŋ kpɛri yɛnyɛri maa. Biɛhigu ŋun ŋuna suɣili n-ku nyɛli o. A ni a ni paai suɣili ka o kuna maa, ka dini m-bala. Nyama ka yi yɛligu ŋɔ maa zuɣu kaman zani Dagbaŋ kpamiya ya ni bua deemi yi pali o yɛli. Kaman de ya jɛrim ka yi yɛri mani maa, n daa niŋ ya ni m bi no ya. Di bi nya ya munaafichi bɔha ka yi taɣi ma zani bɔhiri maa. Ma ŋɔ ma ka takaha diri nyama ka doo ka m mani ŋɔ ka n ku ʒiya ŋɔ ka doo ti ma ka ti ti kpaɣiri shee din ni o ti paai zuɣu ka n ku zabi nyuli. To ŋɔ yaa n zabi zuɣu n zabi biɛɣu ni o ʒiya maa zuɣu ka o ʒiya. Man baɣa ka shee maa mini o yidana maa zaa sani bee ka lala boo? Man baɣa kani mɔɣi ni nyɛla fitiina lana di zuɣu ka o chaŋ ti kpa paɣa ni o ti pa nya peace naa zuɣu bee n-nya peace pumpɔŋɔ ka o lee nya fitiina fitiina maŋmaŋ ni ka o lee nya nyam shee tali n da zo nya a ka so ni chana ka a maɣiri gbaya n-kpari gbai gbaya n voli ma zani a saɣisi ma hali man yi daa so zuɣu ma di bɛ ku tooi saɣisi ma ni. Mama ni a ni nyaŋ a yidana a ku tooi nyaŋ ma. A tushɛm ni maa ni voli n nya ka n ku tooi nyaŋ a voli n nya. Wa educated Wato ban yɛn saɣisi ma bishɛm maa, good advice n yɛn ti yi maŋmaŋa ni na chɛya ka n ku chana ka yi taɣi ma zani kaman ni yi ni yɛn yɛli ma bi yɛmaŋli yɛmaŋdini Chama, ka suma. Hali o daa ti kpalim ŋmarila ʒiri luri jinyahili din kuli yɛn chɛ ka paɣa maa Nyama o noli ni kuli yɛbisiri ka taai vaɣu maa zuɣu m-mɔɣiri lana, a ni ku mɔɣisi zuɣu n-kuli niŋ a tiba ka harvest maa, a nya ka n gariga a ti niŋ ku ŋmɛrimi tabi paɣa. Ma shiri tali zaɣ yiŋga yiŋga di bi mi ni yi dim beni. Munaafichinima, yi ku gabi ni ŋun maa ŋɔ ni. A wumla bɛ ni boondi ma jaato sabinli, a bi mi di gbunni. Ŋuni, to jaato green n-nyɛ mani. Jaato green, bɔ nyin bi mɔhi la ka o chana ee. Chaŋ baŋ saha ka a bɔri man sabigimi ee, amaa n halli gari jaato green. Ŋuni, man halli gari a dini. Ya man halli, yaa chaɣiri zani a la. Daanzee ti lan chana. Ka a buɣisi n lan boli ma, a baŋ ni shee ti be garila taba. Naanzuo ka ŋun ŋmala ʒiri, ŋun ŋmala ʒiri, ŋun ŋma ʒiri la n yɛmi ni. Wai, i ba nya budemia, i manima, wato ni yɛn yɛ ka gamba ka i pun yɛn zaŋ li pa maa, wa yi ŋmari ʒiri. Shee ti nim nyɛma, shee ti nim nyɛ zaɣ yiŋga kam. Shee jinima, munaafichinima, ŋuni. Ŋun ke zaŋ ni saɣisi mɔya ma doo yili o yɛn biɛhi ka ti zabi ti zuɣu tab ko maŋ. Dansi ŋɔ a ni ŋɔ a biɛhi ŋun puhuli nyi shee na bɛ ŋɔ zuɣu ka bi bɔri ni ka yoli ka naa nyuri maa. A yi baŋ nyi shee na ka bi bɔri ni ka yoli ka yi nyuri maa ka naa lahi ziri ŋɔ bi sheerila ni naa ni gɔri ŋuni a ma nyiriga ŋuni a ma alizi. Shiiginima ŋuni shee ti yoya irim nyɛli ti ŋun daa shee mana tu ba dama shɛli ina ku pamali ku yɛ mi ŋuni ŋuni yaa daŋ zaa bu yɛ miya naa ŋun kwato ni zaŋ kpɛ ŋmɛma ka pun zaŋ yi chini boli mani man chima ŋɔ daan duro to din paaya ali zin ʒi mɛ ka di ʒi naa ni so ka o kuna yiŋa ka daɣari naa nyuro ka laa ni zin maa ka o shee na nima n tuma ya Naawuni na ti samla sun mɔri ŋɔ maa la ka n di ku bɔri ni ni di gbaai shee di yoli ban kpiŋ wa yiŋɔ nima wato n ya nima ni ku ŋmɛ ba ka pun zaŋ ni bi chiri ma bo to ku lahi deeli pahi Naawuni ya bo n chɛ mini Naawuni ban kpima ŋɔ shee di nima daan zuuri wa koi ma ki yɛn chirim naa zo yi ŋmari shiri pam koi dasani koi Naawuni shee di nim nyɛ ya daan zuuri wa nim nyɛ ya wa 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 bi ma kana Alizin ʒiri. Alizin ʒiri. Alizin ʒiri. Alizin ʒiri. Alizin ʒiri. Alizin ʒiri. Shɛdinima ni bi chɛ bia zuɣu yino ka ti chaŋ kootu shee je bɛ ka n chaŋ Nigeria bɛ ka n ka bia gba ka chaŋ Agogo ti ka bi lahi kuna ti zaa maa ka niŋ final. Alaafee. A daa kpɛm bɛ yaŋa? Eh, o beni, o beni. A ʒiya? A ʒiya ba. O yi ni zaŋ la ba chaŋ ti o. Ni zuɣu ka di chaŋ ti ti o. Eh? Eh? A ʒiya yɛn ni n zaŋ chaŋ ti ti o. Di zuɣu mini nyaama yɛn chaŋ a ba gum mali tuma. Ka ka ni ka yin ka o tim. Ka man. Ka a zaŋ ni tiri ma ŋɔ. N mi la laɣ shɛli din bala. A ʒiya pa bia m-bala. Ti bia. N ti chaŋ ti o. N chaŋ yɛn n chaŋ a ba abu. Nyini ka n mi la laɣ shɛli din bala ka a mali tiri ma. Yɛn chaŋ ka ka n mali tuma yaŋa n zaŋ a ba abu zuɣu n zaŋ lɔri maa chaŋ kaman chaŋ mi. A nyama nyama a zaŋ ti ma n mi la laɣ shɛli din bala. N ku zaŋ ti o. Hey! Ford Naawuni bin ŋanli beni. A ni dii gbulinli ti ma shɛm ŋɔ, ŋumbɔŋɔ lan ka a yi kpuɣ o niŋ a yiŋa, o bi bahi di ariziki yoli zaa. To di ka taali, Naawuni niŋ a barika niŋ. Piɛɣu n-gba ku zaŋ chaŋ yaa, yi pa shɛli n-gba yaa n-nyɛ shɛli din ni. Alaafee beni n ko yɛri niŋ daba ayi kam mina n nyɛ taba yi din chɛ ka n yɛn dolisi na ti pɔha Di paya. To. Naawuni zuɣu. N ku kpɛla duu ti doya bɛ ni kpi buɣim maa la woligu ka n yina ti baɣi kpɛŋ ŋɔ maa. O zuŋɔ daba ayi bɛ laɣi ti kpihi o maa. O di mali yaa. To ka wali ka a ni. Akai. Naawuni zuɣu. Ma ti gbihiri ŋuna bɛ. Inshallah, inshallah. Bom beni. To ka zuŋɔ daba ayi man n ku kpalimmi do duu. A nyɛ mi o. Din bondali daa bala maa ka looya daa kana ti di n samli ka n golim je hali ka ti zali o dabisili ma ni ti chaŋ yaa looya yiŋ nim maa bi malila kuli ka looya ku pili chinchina doya suha ka laɣa chɔba daa bɛ n sani ka man lahi yili zaŋ tiba ka ŋmaligi di zuɣu chɛ ka zuŋɔ dibaayi maa n ku doya duu. Naawuni zuɣu a ni yɛli o a ni yɛli ŋɔ maa a teela man maa gba bɛ daa kana n gba sani Naawuni zuɣu dindali maa shee a nya ni daa nya o ka nambɔɣu gbaai ma shɛm n gba daa tiba shɛli n daa mommo n tiba biɛla ya bi zaŋ pahi n bo laɣiri pahi chaŋ ashibiti Naawuni zuɣu ka doo ŋɔ ni zaha ka o sɔhira to binshɛɣu mi m-beni kamani yaa din biɛri ma ni maa nyɛla ka bɛ daŋ maa ka bɛ yuuni ba ka chɛ ka paɣa paɣa maa mali o chani diri lala wahala maa. Di mi pala bɛ daŋ maa ni yuli maa o ti so bihi maa. Ka daa bɔri ni a yi ni ka n ko sani ka bɛ daa kana maa. Ash! Bɛ ni daa kana n gba sani bɛ daa yɛn ni bɛ pun gilimi suhi suhi hali nti naan paai mani maa. Ka daŋ maa ni o ti so bihi maa zaaha nyɛla liɣirinima. Bɛ zaaha malila liɣiri. Naawuni bɔhi daŋ maa, To ku zahim ma lihimi binshɛɣu a bɔri mahim ni shiri ku be shɛm ŋɔ maa. Ka bɛ shiri yɛn ni a daŋ ni n-ŋɔ maa beni, niriba ku yɛn ni ʒiri li. Naawuni zuɣu kaman a ni na yɛli ma n suhu ni saɣim saɣim di shɛli, a ni yɛli ni o yiŋ maa ni ka kul niŋ maa, Naawuni zuɣu n di na tɛhila looya maa n-kpi maa. A ka ŋuna ni lala niri maa ni deem baɣa ti kuma ka o gbaai doro kana, amaa bɛ daŋ lee nyɛ o ni ka bɛ zaŋ o na ka o ti kpi ni maa. A nya bɛ daŋ maa, Naawuni zuɣu bɛ bi ti na bɛn di wahala pam. Pa bɛn pili la wahala dibu maa. Nir yi gbaai doro n-di wahala ŋɔ maa hali nti kpi doro maa ni, Naawuni zuɣu di nahimbu di zaŋ n nahindi yi daŋ. Naawuni zuɣu. Ka yi bi mi ka bɛ ni mali laɣibihi shɛŋa bɛ nuu ni ka ku ka yuli kaman bɛ yi zaŋ li tib o din naai maa, Naawuni zuɣu ka di zaa faagi bɛ nuu ni. Bɛn di wahala pam, bɛ bi mali Naawuni zuɣu kaman di yi di ku nyɛla yi bi mi o mi gba. Ka o diri ŋɔ maa wahala mi naan ku chɛ o. Di ti ku be ka yi dɔɣiri kpɛma, ŋuni n-nyɛ yi zaa dɔɣiri kpɛma. Ka o yɛn diri wahala ŋɔ maa ka yi yuun o. Bɛ mi mali Naawuni zuɣu bɛ chɛ bɛ. Mari, di zuɣu ka n kuli Naawuni puhi. sa Ka nyɛ jɛŋari o zom nimaani o ninkurilim Bibi bi nyɛ o ma paɣasarigu O yɛli ni ni o ba na zaɣim deei ŋuni Ashe so ŋun ka luɣi ka so ŋun yi zaŋ ti duɣi o suu Ka bɔhira a puuni ni nyin kpe kani ka nyɛla ya. Rashida! Subhanallah! Rashida! Man ka a kpaagi o biɛɣu ni ti naa gatigati n-chɛ. Inna fatahna. Oh, tom ma bɛ yɛn ni Boko Haram chɔbu la, to dini yɛn yiɣisi zuŋɔ maa. A ku ʒimi ka m mali shiri yina nyɛ m bibilifu ŋɔ maa n-ku chɛbisi jilima ni ariziki. Ashe ni a ku ʒiya n-lihiri ma ka n ŋme n kom ni shɛm kpa n nɛmpiɛla ŋɔ maa di biɛri a mi. A nyuna maa zaa ka a puuni taɣili buɣim. To m po Naawuni ŋɔ bala ka yini ŋɔ ka di bilasi. Ni chɛ a paɣa daa du ma Fati ka o dɔɣi ma. Ni waɣa ka a baŋ ni shee dabili fi nya a. Ni waɣa ka a baŋ ni ka n zuɣu ka a kuna yini ŋɔ. M mini dama ti dila waɣila hali ka a ti kuna. N ti wum a ni ku lahi dim ma yini ŋɔ ka n dim ma yiŋa ka a mi ni ma ka ka a ti ŋɔ noli n zaya bee ka laa huuwa yini ŋɔ nima na soma soma di chani chani mi laa huuwa Rashida yi chɛ a zuŋɔ dabisili ŋɔ Naawuni n kpiima ku chɛ ma. N ku bi yɛla n ku bu ma vuri hali n ti ku bu ma vuri ni niŋ taali bɔɣu n tuma Rashida taali bɔɣu n tuma. Bɛ daa pun yɛl a yɛla ka a naan paai niŋ o, amaa zuŋɔ zaa nyɛ yɛla ka di ŋmanila nyuri ka n zara. Alizandali maa n-shee ni maa, oo, m be ka a bi nya, m be ka a bi nya, a mini a paɣa kpɛŋ ka a wum noli tɔɣiri ʒiri pam. N yi di yɛla yɛtɔɣa ka a wumda, a zaŋ o ti kpɛri ti tumdi ti tuun shɛli o daa ku tum ti. O nya ma, o nya ma, a bi zɔrila tuun ka yina ka n ku mali suŋ maa n-kani n ti ku chɛbisira ʒidan jilima ni ariziki. Ka ŋarigi ka kama foon pa ka guuri na mini ti kpa. Ma bi noli ni zani tuuri tam shɛli ti kpa ko ma toli chaa. Wula wula ka ti daa bɔhi wula. Nyini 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 bɔ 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 zomiya ka kpa Zomiya bɔ so ka kpa. Nira yɛ yaa lisini chi ka dan bahira ni ti o to ku nyɛma a mi o daala maa o niri maa doo sira kpe ku kɔ kɔ ka ŋma nira ka o ku kpa kpa. A nira pam. Dini yɛn wuhi nyɛ bɔ sira man to chi o kula yɛn zuŋɔ. Kɔi di nafila ma kula n tuhi ŋɔ. Ko ku ti ta ka ŋɔ n deeri kali ma ama ŋɔ ŋuna ku deeli na n so ti deeli shɛ di nyɛma na ku tooi wumdi na daa ku kɔro mi na so kpɛri ŋɔ a mi kɔro ni n ba ko se tɔŋ ma ko fɔlɔ kɔmɛ ma dina fɔlɔ kɔmɛ ne wo bi mi ka ne se ka di bɛ ka la wala ayi wai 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 N taɣibu zaa ya bia maa shee ka o nyɛ N bɔri ya a ni gbubi so maa ka a daa ŋun ba ka o niŋmi ya ka bɛ nya o paɣibu na ka bia ya ka ti chani jilima ni ariziki Ayi naɣ taɣi ŋuna n-ku taɣi taɣibu ŋuna n-ku taɣi ni a bia ŋɔ ʒiʒiri ŋɔ n taɣi ka o lahi niŋ ma di soli nya bia ŋɔ ni ku mali laɣisi a niŋ shɛli a mi leei ti maa laɣiri bɔzuɣu chi tali ni alizin tali n-niŋ ka o zaŋ o chaŋ ti liri n-kpe maa ni wata gɔrili bɔzuɣu Bɔzuɣu, bɔzuɣu, shɛŋa ku yi, ee, n ku ta shɛŋa yi, o ni kpaai ku shɛli chaŋ maa, n ku wum di daa Di saɣiya chɛ ka o pa buɣ o nɛma, o ku tooi zaŋ neen maha maa ku Man ku wum di daa di daa daa man tiba ni n zuɣu ŋɔ ni. Karima ti kpɛm ka a ti. A ni ka shɛŋa chɛ lu ya asiira pumpɔŋɔ, bɛ ŋɔ na yɛtɔɣ shɛli. Jɛndu di sheena ya, di sheena, jɛndu di sheena, di sheena. Karima ti kpɛm ka a ti. Ai na o he. Ti kpɛma, Fatima ti kpɛma. Ma wani ku ta mi tai kama ku fa su na ka si ma. Ta li ti chu chu ma ko na se na me ka la ni ma ni. Ma ku ko na de cha ma. Yɛtɔɣa bɔyi ti nyɛma la. Eh, yini fi shɛli a ni bo ŋɔ maa yini a baŋ la a ku yina a zabipiɛla yɛtɔɣa bɔyi ka o bɔ o niŋa. Ya, oi. Eh? Oi. Abba, Abba Rashida, Abba, a yi kpi ŋun ka bi daa bahi ti na yi ŋɔ lala, ti daa ku be yi ŋɔ ni suhutuho, chuɣu chaŋ paɣa jɛmbula. Ka paɣa maa wula ka o yɛn zali paɣa maa maa ni o. Oo, wato wato n-bɔŋɔ, n diri takakam, Naawuni zuɣu yi diri takam ŋɔ, ban yaa ŋun tibigi ma. M bi daa kuna yi ŋɔ, ni sa ku diri ma yɔɣɔ zuɣu ka bia ŋɔ ku goma vi niŋ doo yili zuɣu zuɣu ti gbaai la dini ni gati gati n sari maa ni yɔɣɔ baa ka lii la ni di zahim di maa yɔɣɔ tani a fulo Amina! Amina! Ku saɣa naa ni shim. Kara ni ku lahi saɣa naa shee la yes boo. Nuu ni polo. N tima maa ʒi a yi sani ti yɛli ka a chaŋ ti yɛl o ni o ni daa yɛli ma mi yɛla ni dabisili dini n-nyɛ li. Suuna, ni suuna maa ni dabisili dini n-nyɛ li, a wumya? Aisha, ka a ni kooli? N kooli o, m bi nyɛla foon maa ka yɛn yaa chaŋ maa. Di a dala Eunice niŋ ma foon maa. Bo shili ta hali a ni chaŋ gba ka o kani, a yɛn domi. Nyin doli ma ka o sa kuna ka a yɛl o a yi yɛl o shɛm ka naan kana. N ŋmaligi ma. Nyimchaɣimiya kpaɣi a lee nyini la suhupiɛlli timsi ka n tim niŋ a bee bimbo ka tom lari ma niŋdi ma, ka pa zuŋɔ dabba ni ka a barika ku lihim ni ʒe shɛm ka n yɛn chaŋ zaŋ bia na ka o ti be n sani ka a sɔɣira m-mili mani n yɛn chaŋmi nti dɔni o bindɔra zuɣu yuŋ ŋɔ ka a kana ka n gbaag a nuhi ayi ka a ku tooi chɛ. A bɔri ma? Bɔri garibu wa. Alaafee. Ti bihi na bɛ o. Yɛltɔɣa shɛli n biɛni yaa nira ŋun bɔri a yɛlli ŋuni yɛn nyɛ a din viɛli ka yɛli ti mini bia biɛhi shɛli maa di tu ni ti yɛri tabi yɛlimaŋli n ni yɛli a yɛltɔɣa shɛli a ni ʒiya ŋɔ maa Naawuni bi mɔŋ a Naawuni bi mɔŋ a yi mi dɔɣiri kpɛm ŋɔ maa o bariŋ maa ni mali ti paai shɛm ka yi bi yuun o ni nya o maa o yi kpi niriba ni galiya. Ŋuni? O la yi dɔɣiri kpɛma. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa domin di pala kaman laɣ shɛli yi ni tooi zaŋ yuli o n-kani. Ni di ku yula Naawuni gaafara o ni baŋ ni laɣ shɛli yi ni tooi zaŋ tibi yi dɔɣiri kpɛma maa a ni mali li. Di mi bi tu ni yi ku chɛ o bahi laa. O yi wain kpi bee binshɛɣukam yi niŋ o, Naawuni zuɣu niriba ni galiya dunianim ni ni zuya nyaaŋa. Di zuɣu n yi pun ku bɔrimi ni n nya a bee n kana a yiŋ ti di a di fiila, ka Naawuni ti yu ka ti lee tuhi tab soli ŋɔ maa. Lala yɛli maa di muɣisi ma pam. Sɔhila shee a nya n sani nim nam bo shɛli n-kana yiŋ. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, ka di ku ʒiya hal pia wata. Kom din ko n daŋ nyu gba di kana. N po na mani sa ti zaŋ mani sa ti zaŋ n kpalim kpaa zaa dama 1 million sa ku nyɛ n laɣiri. O mi ni sa kana ka di muɣisi ma shɛm maa ka n yɛn yɛli noo ka sa kpuɣi laɣiri maa yina ti tiba ya bi chaŋ ashibiti. Ayi o yi shiri ko n ʒiya ŋɔ ka o yɛn chani diri laa wahala bee n chani suhiri laa laɣiri maa ma di bi niŋ. A ni yɛli shɛm maa di viɛli pam a kpaŋ maŋ pam amaa shɛb daŋ ni kpɛbu di gba mila kpɛbu. A ni piligi fiila ŋɔ shɛm ka lala ka bi diri fiila di tu ni a ni di fiila ka mali hankali ka gba baŋ ni a ni gba diri so fiila. Man bi nya a ni zaŋ laɣiri tiri bidali ba din tooi niŋ ka di nyɛ yɛlimaŋli ka a yɛli ma. M bi yɛli ni ʒiri ka a ma, din tooi niŋ ka di nyɛ yɛlimaŋli ka a yɛli ma. A yɛliya bee? A yɛtɔɣa maa wuhi ni ʒiri ka Ni wuhir a shɛm maa, dom ti biɛli m-bala, ti mi gba mala. O ni suhi a laɣiri maa, o ni biɛli kamla yiŋ sa ka ti bo laɣiri maa ti o. M bola laɣiri maa ti o, ya o chaŋ hospital maa. Hal di bi saɣi gba, di tuui o lan laba ti yɛli, bɔzuɣu ka o yɛn kana ti yɛli? Wula n-nyɛ ninsal mali daŋ bee ninsal mali biɛli ka yihi o zaɣa ka chɛ o biɛli maa? A din wuhi ni yi yihi yi zaɣa ka chɛ o nyɛla bɛ ni gindi suhiri suhiri shɛli maa. Ka di nyɛla ŋun lee yɛl o ni o chama ti suhi because ŋun ka di nyɛla ŋun lee yɛl o ni o kana ti suhi so. A So bi yɛl o ni o kana ti suhi so. Baŋ binshɛɣu o, o ni sa kana n sani, di wuhi ni kaman o gilimi suhi hali nti paai ŋuna. Domin o saya kaman yaa bɛ ni gili bɛ na bi tooi nya laɣ shɛli ni tooi maa ti tib o. Ŋɔ wuhi ni bɛ suhila niriba hali nti paai ŋuna bee ka o ni yɛl a ka a bi garigi o lee yɛl a. Ŋun lee wuhi ni o kamina ti yɛli. A maan yɛli maa din tooi nyɛ ʒiri ka a ŋma maa, a bi tooi. Maa gba ni tooi yɛli la ka di yɛn ʒiri ka a bulom ni a tuti daŋ zuɣu ka yɛli la yɛtɔɣili. Ŋuni? Bɔla wuhi ni a tooi lala. Mani? A zaŋla a ti guhi ti a mi yi bɛ biɛri yɛn zaŋ a laɣim o to a ka di ti wuhi. O sa kana ti niŋdi nambɔɣu shɛm a nyini sa bi nya o zuɣu. O sa kum malila o maŋ walisira bee ka laa? Ka di nyɛla ni ŋun lee yɛn o ka ti suhi su? Ŋun lee yɛn o suhi su? A ŋun lee bi yɛli yi daŋ maa yi baɣa ni ka o ni maa, bɔzuɣu ka o ku su? A wula ti daŋ maa ti zaa ba a ni ka hankali ŋɔ a diri turi a gba di mali daŋ ka yi di zaa n-diri fiila di bi turi a diri fiila shɛli tiriti lala. Mani n-ka daŋ. A a yi di bi turi a yɛri ti lala. Ŋun lee yɛn o ni ti bi lihiri o di turi a gba ŋun lee yɛn ti bi lihiri o. Ka o yi di yuli o naan lan chani suhiri la alaɣa shɛli o ni suhiri maa. Eh? Ka bɛ yɛn yɛla yɛmaŋli ka a tahira, a yɛmaŋli nyɛ dini? A pun a pun mi bee zab kurili ka a baŋ dɔni. Wula ka ninsal mali o biɛri ka bi lihir o? A ni diri fiila shɛm, o bi diri fiila lala. Bi diri fiila la, biɛri mali ma mi ka n yɛri ma. Ka biɛri ni tom maa Biɛri mali ma mi ka n yɛri ma. Ka di nyɛla bɔzuɣu ka a yɛli? Bɔzuɣu ka a yɛli? Naawuni ma ni ka yi daŋ ŋɔ ni zuɣu, m po Naawuni. A ni tila bɔ ka yɛri? Kaman yaa, kaman yi vɔnyuri maa, yi daŋ maa, yi malila vɔnyuriba. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa. Kaman nyini. Ɛhɛ, domi a diri ma fiila shɛŋa di di bi tu ni a di ma li. Wula ka bɛ yɛn yɛli hankali yɛtɔɣa ŋɔ ka a taari bahiri n zuɣu? Baro, a pun mi, a pun, a pun lola zabili guli ma bee? A, a ni di fiila shɛli maa wuhi ni n di ma lala fiila. Fiila din ka n di? A, bɔzo ka a yɛli ni kaman yaa, ʒiri ka n ŋmari ma, domi n ʒiri lan ka a boli ma maa. Ka bɔzo ka gba ni ti bi lihir o? Ti biɛli m-baa. Bee di lihir o ni a ni chani suhira. A ka hankali. Di nyɛ a bia, di nyɛ a bia n-kul nyɛ o gba, a ni saɣi niŋ a ni niŋ shɛm, a saɣi niŋ la. Ɛhɛ, so di zuɣu la. Di zuɣu la. Di bi niŋ a bi mali zaa kamani a ku ka yɛmaŋ ka so yɛn galima a deerila a galima di naam maa a ku ka yɛmaŋ ka so ka nir ku nya yɛmaŋ ka galima a deerila a galima. Di saha m be ni suhi laɣiri maa zuɣu tahi ka a ka ti yɛri a ni yɛri shɛŋa ŋɔ. Bo? Man bela suhi laɣiri. A yi ka koba ka n ti o maa zuɣu kaman yɛri maa, yi ka koba din yɛn yul o ka n ti o maa zuɣu ka n yɛri maa. Ai, a bi mali man jɛla a maa kaman a ku ka yɛmaŋ yɛtɔɣa shɛli ka bɛ yɛli a deerila a galim ni nyɛ shɛli. Bɛ a ni yuli ma maa a kpee n-nyɛ ma. A ni waɣa saɣisi maa zuɣu bee a kpee n-nyɛ ma? A Nyam yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa. Nini ku nya a yɛla yɛlimaŋli ka a ŋɔ tahigu nyɛ dini ka a tahiri zuɣu a kpee n-nyɛ ma? N zaŋ kpɛma bɛ kpɛma. A nyo a ni chaŋ ti gbe ni nti yɛn kuna, a ku wum ni alahiʒi o di vi. Maa yi kpɛri na paagi o duu ŋɔ ni ka n yɛra ka a ni ʒiri ka n ŋmara. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, n kuli yɛn fuɣimi ka doya ni saha yɛn mi lan ŋuni n-yaa fuɣi ka liri ka o nyɛ faɣa doya ka a kpɛra n-di ni na ka n gbaagi a nuhi n-nyaɣi ni yɛn nya shɛli n farigi. O fama, o fama noli. Ya ya fama di yɛli ka naa ko n tuma Naawuni di ku tum ka n ʒi yi sali gbuni ka ku fiili ŋ-ŋɔ maa. Waa to duu ŋɔ. Asha! Asha! Yɛma, yɛma, m pun na zaɣ bi fa bini. Mapura asiba shɔŋɔ ka n dee ka n ʒiya ka n biɛli kpɛna ti yɛli ma ni o paɣa maa n-yaa zo. Nɔgula zɔbiya. Tɔ! Ni di zo ni di tu ni deei ti kiri o naba. Ni ŋɔ. Kaman yɛli m biɛli yaa, yɛli n-nyɛ m ba pirinim ŋɔ ŋun ya. Tɔ amaa di nyɛ ka bia ŋɔ maa ku niŋ a karibu maa nyaŋa ka nuu yɛn beni chani ŋɔ m bi tɛhi ni di chaŋ. Ka yi lahi yɛtɔɣ shɛli o ni kpɛhi ti ya maa ni tooi man mali di napɔŋ ni di tooi ka a ti yɛn ba pirigu ni ti. Ka a lee baŋ a yɛn gbaai yɛtɔɣa maa shɛm n-chaŋ ka chɛ man bi tɛhi ni napɔŋ ni no domi ninsal paɣa yɛn mali hankali ka zob zɔra ka di baŋ mi chani ti diri fila shɛli. Dɔɣi paɣa yi ti ka hankali ka zob zɔri ka yɛtɔɣa yuui doli nyaaŋa a pahirila a maŋ suɣu. Nyɛ ŋun ku deei ŋɔ a pahirila a maŋ suɣu. Mura tammi ma. Ka mɔsi ŋabi ŋariya. E tuya duya ŋɔ e tuya o nyanku. A mili. Ehe. So yu mɔha di bi biɛra. Ti ku kpɛn labiri kpɛni ŋɔ maa. E dee n dɔɣi kpɛm chaŋ ya. O gba chɛma. Ka chɛ ti n daa pun nya m mina. Ehe. N biɛni. O ni yɛri o maa ku kɔya saɣisaɣi ti paai dikpuni ka kpunkpaŋ yɛn be n fiɛsi taba. Di zuɣu a gba dee a gba ŋɔ maa ŋuna a gba chɛndi ba ko ka chɛ ma ŋuna baabu. Ka a yɛli ni bɛ ni ti n ti a zaŋ ma mi lɛbi a dachee. Ka la ka a zaŋ ma mi lɛbi a dachee. N biɛla a ba n ŋɔ dachee a lɛbi a m mini dee mumuni chaŋ ya na ba a lɛbi a. Din ti pahi maa gba tɔbiri a nyɛli ka ti yina. Di zuɣu maa di zuɣu chɛndi maa paaga m maa. Di zuɣu m ba pira Broni yɛli ni n zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti m bala. Di zuɣu din ka ŋun mi zaŋ ti yi ŋɔ. Mumuni zaŋ ka ti nyari ninneesa. Paɣibu chɛ ka m biɛli yaa m ba chɛ din niŋ ka kpi maa m biɛli ŋɔ. N tuma din ba maa biɛni m mi banima. Di zuɣu yi di dibi Mama foma di pa taali shɛli ma Yuli ka bɛ pun mali chani maani kuli pa jɛmbu maa maŋmaŋ yi chaŋ bee pa lala. Dagbamba mi pun yɛla ni a ti nya ka luɣ shɛli bee jɛmdi luɣ shɛli to aliheri m-be lala nimaani. Dinzuɣu yi ni daa chaŋ maa chamiya nimaani nti yɛl o ni mani yɛli ni ka ti yɛn nya fajima paana bee pa lala. Yi ti bo so m-pahi a maŋ zuɣu domin nyini n-nyɛ n napo bee pa lala. Yaa cham ti bo so pahi a pun yi maa sambani a yi kpɛrila nim maa so. N ku tooi ti ma mi. A ni tooi ti ma m-ba. Ka lahi yi ti ma a ni zaɣisi ma ka a bɔhiri li. Di nyɛla yi shɛŋa o ku zaɣisi m-ba. To amaa lala yi shɛli a ni ti ni ŋɔ maa, ba naan di suhu n ku tooi chaŋ lala shɛm. Daliri din zuɣu. Eh, mumuni. Eh, bineti. A nyɛ zoma jɛrili maa. Jɛ. Eh, o ma yɛma. Wi, din daa pa ka paɣa maa. To kamura. Ba ti ti mura. Wala ku hali. Kishiro. Ka ti mali ti ti. Awo mini din yile. Di ti mi polo ko dim maa mari pa wo yi. Ai chaŋ a din a din yile a. Din yɛ doo ŋɔ na tura. A forimi. Paɣa yin dii ti chaŋ din yili ka paɣa maa tooi yaagi o noli n yɛli yɛltɔɣa shɛli paɣa maa pun kala a bariga domi paɣa nuu ka paɣa ni. Man ku yɛn bo paɣa ka paɣa zaŋ o nuu zaŋ tiba domi paɣaba tiri paɣa pini paɣa tila paɣa pini Dagbamb yɛli ni paɣaba ŋmari wuɣi zuɣu to zuɣu o ti fajima yiŋ yaa yi chaŋ nimaani wai niŋ nyin bum o diɛmdi maa a yi bu a ka taali shɛli o ni nyɛ o yidana maa a yi bu o yidana maa gba bɛ ni yɛli shɛli to ma yi yɛli ni ku chaŋ to chɛli bia maa ku bɛ Dama tibiya ka yi ʒiya ni yi wuhi ba din chɛba ma saha kana na ti tim ma maa bɛ neeti a mi ku tooi tim ma. To ya n daa yɛ ya daŋ ŋɔ maa ni ban dɔn to chiki ya zaŋ maa ti di ma. Nyɛli ma o yɛ ni o ku chaŋ ŋɔ maa a daliri n chɛ ka o yɛ ni o ku chaŋ man ni chaŋ. To a chaŋ ni ka o ti niŋ nyin bumo o yi bɔhi ka yi zaŋ chaŋ di buchɛna yaa ka la ka chaŋ ka bɛ ti baŋ binshɛɣu din nyɛ ba. Ni kpɛm mashi. Chaŋ. Yi kpɛni mashi yaa. N doli saha nya. N ba sani maa n pa shi wuna m bɛ yiŋa ka di mali shi chaŋ booi. Chama ninsal tila ka yaala zuɣu ni n chaŋ diri yiŋa. Ka wula ka a fa n-ʒiya a bi nya ma yɔɔ? Sɔhi maa zaa n kpɛ n duu maa nyɛma sɔhi zaa mi maa bɔhim yɛla n gɔri ni n kuhira ka la maa Ibo ka yin ka n diri fiila maa maa ʒiya sa tim ma mi sɔhi maa o sa tim ma mi di yɛli n sa gbɛla nini puuni Ka a sa ku kpɛna n-du a ni bi nya ma maa bɔha n-yɛla. Ka wula ka n dira fiila ka a ni nya ma maa suhu paligi yɔ ti zabiri ŋɔ? Abu, la maa. Ibu, O piɛla maa yaaya jɛrigu jɛrigu mamli piɛri puuni. Ŋun bi lari gba ka yi bɔra ŋun tunaani ŋɔ. Ma chɛ ka n so ʒini ma. Ʒini ma bɔra n ma kana shɛba ni n ma lahi gbaai a. Ma chɛ ka n so bɔra ina ʒini ma ʒini. Naawuni ma ka a ni ni shɛm maa ʒini ma ʒini ma yɛn yɛla la binshɛɣu ka lari ko maa ʒini ma. Ʒini maa a bɔha niŋdi shɛm. Bulina bɔha niŋdi shɛm maa. Di nyɛ binshɛɣu din zani ma ka shɛli n-nyɛ li, a wumya? A miɣisi yɛlli ka so gba a wumya? Ma, di yɛn laɣiri. A yɛn ni taai shɛli ŋɔ maa, n lee taai li di pam. Di yɛlli ka so wumya? Mali maa zipiligu maa na. Ka sahi a viɛli pam. Di yɛlli ka so wum a wumya? Bye bye. Na, yawa san. Na. Yi ŋɔ bɛ wula? Na. Na. Daba yi. Ti yɛla yɛla. Ayi ŋma bɛ. Na. Ma ti bihi yaɣa. Ni gom bɛni. To, yawa san. Vila vila maa tahima na. Dama kpamba m bi nya ka yɛli ni ŋun ka tahi bi zani. A ka zanibu. Wula ka n yɛn zani? Na ku tooi zani. To laɣiya. Ti mi ni ku gbaai mali ŋɔ ka ti gbaai maa. Ti ku chɛ maa. Ti chɛ ka ŋun ti mili ya. Shee ti ni mo yɛn dolisi zaŋ sɔŋ na ka ban sa do nyaŋ na kpuɣi ka di ʒee ti ka gba beni. Bɛ ŋme ʒiri m-be tɔɣu. N kana maa yaa ni n ti deei n ti gbaag a gbali n yɛrila di a dapara. Yɛli maa ni kana shɛm maa, di pala a zaŋla suɣuri kpɛri ni. Ti ni mo maa n-kuli ni kpɛri puni m-mahili ka di dɔni. N kana n lan labi kana ka di na kuli bi taɣira. M bi baŋ yɛla maa soli. Di zuɣu ka n zɔra ni n ti gbaagi ma ka a yɛli a dapali yɛlimaŋli vuui yili ŋuna laa bahi ka o vuui suɣir o yaa n-kuna ka bɛ ti beni. Dinzuɣu tahimi maa na ka yɛtɔɣ shɛli maa mi pumpɔŋɔ kpabili gbaari ti. Ti bi maani la ŋun lan yɛn mali. Di ŋɔ maa zaa ma shɛtɔɣani tuma m-bala. Shɛtɔɣani mi ku be luɣ shɛli kam. Shɛtɔɣani ŋun bɔrila bɔbigu shee din ti nyaɣisi luɣ shɛli polo, nimaani ka shɛtɔɣani gba be. Din yɛn chɛ ka o wurim biɛhigu maa ka nyaɣisim maa lan kani. Shɛtɔɣani ŋun ni ku bɔri be luɣ shɛli polo. Bia ŋɔ mi ʒi lala, bia ŋɔ ʒi. N pumpɔŋɔ bihi ŋɔ maa ban bana ban lihirila zuŋɔ bɛ bi lihiri shɔpi biɛɣu ni. Shintɔni ŋun bɔrila luɣ shɛli polo bɔbu. Ŋɔ shintɔni, zom Naawuni daa sani, dama o shikuru n-nyɛ shintɔni, ka bɛ ti lahi nyɛ ninsalinima dini. Ŋɔ maa shikuru n-nyɛ shintɔni, ka o ti lahi nyɛ ninsalinima yɛtɔɣa. Zom Naawuni bia, dama o nyɛ shintɔni, wummi bia maa ni kuri ti yɛli yɛtɔɣ shɛli, ka nir kpe kuli jɔha din yo Dagbani kom kpahi chɛ nira di bɛ pam. Ka o je kuli Johan nti paɣi chibi kom kpaai pilo kini ninkuri fia ŋɔ be yili maa ka so ka o noli ni yɛli yɛrili. Doo, bɛ ni nya ka a mali suro maa, to ma ŋun ʒiya ŋɔ ku deei li. Dama bɛ maa daa deei wahala duɣ o. Mali. Maa daa. Yaba fo maa noli. A ni ʒiya o biŋkɔbigu kuli nyɛ a ka hankali. A ba ni kuli kpi, yi zaa ba ni kpi ka biri niɣi maa ti yaa zaŋ bi kɔhi bɛ paɣaba. N kana ti bi tooi gbubi paɣaba maa viɛnyɛliŋga, di zuɣu ka n yi daa mali n ko n yɛla babababa n naan ti tari ma. Man pun yɛla biɛɣu kam yaa kpɛhi m mini a yɛtɔɣa kpɛri tabili. A wumya bɛ o? Ti kuli maa ko yɛla bi yim ka a fo. Yi yiŋ maa zaa yi daŋ zaa m bia maa kpɛ dini. Man ŋun ku ʒiya ŋɔ yi daŋ maa zaa n kpɛ dini. Eh? To ŋun doo maa yi chɛ bia maa jɛya, man bia n chɛ bia maa jɛya. To dama man daa dalim puchi a bɔyi n-dɔɣi m bia, ka so n-daa dɔɣ o ti ma. To zuɣu doo maa ŋun yi foya, ka di pala n-nyari ka a maagi a ni lihiri ma ka a chaŋ n-lahi bali gumba maa, m bi bɔri lala, di lihiri ma lala. Gumla ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, nyin dee bi gbaai gbaai bia maa mini o yidaannim maa, naanzuɣu man paai ŋun yɛn chɛ o jɛlima. M biɛli, M bi yɛli ni a fa maa noli, chilibi lala, m bi yɛli ni a fa maa noli, eh, ni ku kari ti a nya ka n garigi a yɛtɔɣa. Ni ku kana kpe, a nya ka n garigi a yɛtɔɣa, to mira. Yihi maa nini ka chɛ ma. A nya man ni ʒiya ŋɔ, yi yiŋ maa zaa vili m mini m bia maa ti kpee be yi daŋ maa ni. Hal man ŋun kul nyɛ ninkuri ŋɔ, yi zaŋ pa kuri paɣisara zuliya n-nyɛ ya. Yi yiŋ paɣisaribila ka bɛ yina nɔr o nɔrima ŋɔŋshɛŋɔŋshɛ. So ku bi ʒiya chɛ ka ni bɔŋɔ. So mi nyɔɣu polo ku bi sansi kul lihi ma. Lihimi n nyɔɣu polo. N daa sani so din yuui ka n kpe o sani zuɣu, o naan yɛli ya n tɛha ŋɔ ni nyɛ shɛm. Tɔ amaa di niŋ daba ayi m-bala n-kpe. Di zuɣu yihimiya yi nini ka chɛ yi ni daŋ sɔŋ yi niriba kɔbu tiŋgbani ni ka m bia maa ʒini m-paagi o gbini ayi. Yi ni daŋ ya sɔŋ. Yi mi bi buɣirimiya ka yi yɛli, M bi bɔri shee tali ka di ti yɛli la shee jɛnima. Din yɛn so ni zani yɛla. Oi! O wato niriba di niŋla n di ŋmiriŋmiri yɛtɔɣa maa n di kaansili ka bɛ yɛn zaŋ bia maa kuli ti mali nahinda ka dabba neei ka o zabiri baɣibaɣiya n je yɛtɔɣa. Ay zaŋdi sɔŋ ni kpuɣili. SKY. Ban daa yɛli yɛli pula balibu shɛm. Afa nim ŋɔ maa gba shɛba bin kpuɣi yaɣa shɛli maa sakawa n nyɛli. Bi kpuɣila sakawa maa ka di nyɛ balibu balibu n gba kpɛri dira ka dama de Allah na ku bala ka di na biɛni. So a zaa tin ku gbaai dibu ka na dira ka di nyɛla sakawa maa puuni n bala. Ai di nyɛma bin kamani din bɔŋɔ yaa a ku yɛn dimi hali ni a nyɛ vuli tatariga ka bi ko yɛn bin gba dee mɔɣuni kɔri maa a mi ku nyɛ so ka o kuriya ka di nyɛla kuli n chaŋ o kuriya maa N bin kom yuu maa bi yuura ban bɛ tamali ŋɔ maa ka mi sakawa ŋɔ maa ti ni yuui pam amaa naan chaɣ ti ti yɛn kpi ka chɛli dama n ŋma Naawuni gba jɛli naan chaɣ ti tabi Adida ŋun miɣi ba yi ŋun ka di ka bi miɣi ba Doo maa dini maa bɔŋ ka ti zaŋ tiri taba Ma bi yɛli yɛltɔɣa shɛli bee Shoo. Saka. Shoo. Wait. Din baŋ shɛm ŋɔ. Ana. Ashɛli ka bihi maa yi diri maa. Hali ka sa ka o nimba. A bi zomi ka chɛ bi ba bi ba nima. Bi mini bi ba nim yɛn dira. N zu ka bi sɛm maa. What? Oh, that's good. This is major. Ka bi nyɛ binyɛri maa sankawa bili tiya yi bi sɔɣiri o yɔŋ o puuri Ka ti bɛ dinni maa. Bin je bin shɛŋa maa mali zuɣu ka yɛn naan yihi ti dinni ka ti naan kpi maa. Mali tabi maa ka n tumdi bin kumda kumda. A nyɛ ka n laba kaman yaa bala. Call me not chicken inside. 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 Call me not chicken Alright, da ka mu change la liga. Guess ma feel ma lela. Uncle bala shala kam za shinda. Bedo sunu ye mila yile kanda. Hey, mama la lo the balabu balabu. Ba bia you nigga, I'm shinda. Hey, chale, make no tawi. Hey, we be the baddest. Hey, little G, la the brother no don't know shala kam high school fees. Kala the ko. Dama, materia hits. DJ Breezy, give me that beat. Call me not chicken inside. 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 Abu nyama parkin, mbe VVIP, maka minzil, te kanda with party. Huh? Aba, maka talk lies, pure nyesi lighty. Hey, my brother, hey, call me na chiki, shall come by the zone, ni munafiki, manugo ba rap, ngo shera pipi, ngo kam de maka se kula divi. Dobe shall come bede, dinya rap maka I get bass, dinya kazola, we get gas. Call me not chicken inside. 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 Call me not chicken. Tell me kebuki. Aisha maso akwai gado. Habiba maso akwai gado. Akina maso akwai gado. Akwai gado. Aisha maso akwai gado. Habiba maso akwai gado. Sakina maso akwai gado. Akasio akwai gado. Yo Breezy, teacher ma. Call me not chicken inside. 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 Bokano shamo. Wula ka naawuni dihira bɛ ka dihira maŋ tiri niriba. Wula a chaŋ zoma sani a chaŋ kparo bo ka chaŋ kparo sani bo ka a yɛn di bo ka a yɛn di ka di yaa bo ka a yɛn di ka a yɛn di ninvuɣu kaman a ku lihi tiŋa ka ninvuɣu maŋ nyɛ ti bo zuɣu ka a yɛn di ti vi bo zuɣu ka a yɛn di ti vi an powa maŋ chaŋ ku n powa maŋ chaŋ kparo sani n ti ŋmɛ kparo ʒiri ka o ta miliɔn zaɣ yinga ka a dii diri bindirigu ka kparo taɣama zali tuuma ka di nyɛla a zuɣu ti chaami labi di ku chaami labi yɛltɔɣa boli muɣisira yɛli nyɛma binshaɣu muɣisira ka ŋmari ninsalinima ʒiri ni a biɛrimi a chɛ a daalaafee gari ya ŋɔ zaa daalaafee nyini ŋɔ ka ŋmari ti ʒiri ni a biɛrimi a ni niŋ niŋsi shɛŋa maa din viɛli bala o mi niŋla ka a ka hankali ka puhi zuɣu ka shiri pubu ka o shiri ŋmanila barinima n suhuri niriba laɣiri n ku chɛ niŋ shɛm maa din viɛli taai n bala a ni kana n sani n bi taai laɣiri a kana a ku ŋmari shɛli bin ku puhi puhiba zaa kana yi mi bula ka n puhiba zaŋ ka ka n taai laɣiri ka yim yim bula ka a kana yɛli ka bi paɣaba ka n paɣa biɛni ka n paɣa yihi liɣiri taa di zaa ka n yɔri a sama a ni niŋ binshɛɣu din viɛli n bala eh to n kpahimbu puuni kaman a bɔri ni doro viɛla pam a mi bɔri doro maa di tuni n ta n ko fiɛŋ bi puhi ka zuɣu ni a zuɣu ka Asiba maa ka n di ʒiya ka n kana ni n bahi sabi kuɣa. Bia ni kana asiba maa ni a bahi sabi kuɣa. A nyɛla ninvuɣ so Naawuni ni yu ka o bi yu o maŋa. A ni ʒiya ŋɔ maa, ti tuma Naawuni ni ti tamdi ni o kul yu a mi, to amaa a ni ʒiya ŋɔ a bi yu a maŋa. Tom ni yɛra maa, di neei ni pala Naawuni yurilim zuɣu lihi m bia ŋɔ ni ʒiya ŋɔ. Yi a ʒi o chaŋ tin shɛli polo nti ku yɛli ni a ma sambala, o kpaɣ a la tuma ni ka a duli, bɛ ku ŋme a naŋgbankpeeni. Amaa daamiliya paɣa m-bala. Bihi gala lɔɣiri ya ŋɔ ka bi nya m bia ŋɔ tatabo. Yi yi niŋ nambɔɣu ka bɛ zaŋ bihi maa ti ya ka yi zaŋ ba kuli nti niŋdi kaman bɛ gbuɣimi maa. Man bia ŋɔ maa o bi gbuɣi. O be a yiŋ maa ka dabba dolila man deeni o zuɣu. Ni nyari jilin shɛli bia ŋɔ zuɣu nachimba sani ka yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. Nachimbi so be ya ka bɔŋɔ Gumpini Agrochemicals ŋun me jiranbiisa ni n-zali ya ŋɔ n-zali yuli Dagbaŋ ka nir kam pukpari kam yi ko o yɛn kamina ti doli o luɣili ka o ti o tim ka o ti bahi li ka di niŋ alaafee ŋɔ maa. O doli ma mi diɛm bia ŋɔ zuɣu hali ka o yɛli ma ni bia ŋɔ yi dɔɣi buta ni hali nyingaŋ yi ti kpalim o noli ni ni man zaŋm o ti o. Ka Naawuni yua ka bɛ piri maa niriba zuɣu zaŋ bia ti a. Ka a zaŋ o ku ti niŋla binshɛɣu a ni niŋdi o. Naawuni n-yu a ka bia ŋɔ maa ka o malila puu zuɣu. O di ka puli o ni ku kpuɣi ni o di bi lahi yɛn kuli. A niriba zuɣu, a niriba zuɣu ka ti ni daa pun lihi ka zaŋ bia ŋɔ maa zaŋ ti ma ka nyɛ ŋun bɔŋɔ zuɣu. Eh? Ka nyɛ ŋun bɔŋɔ zuɣu. A ni ʒiya ŋɔ maa, nir ku zaŋ paɣ ti a. Duu n-ku bala ha ka o zo mɔɣi lala ka kpa gbali maa. Din tɛhiri ma nyɛla bia ŋɔ ni mali puu ŋɔ, o ti dɔɣi bia ŋɔ ka bia ŋɔ zo mɔɣisi di kɔkɔ yɛla n-tɛhiri ma. Ka chɛ lihi m ma ni ʒiya ŋɔ, nyin maŋmaŋ yi ku ni ma mini n ninkurili ŋɔ, a ni baŋ ni viɛlim be n ni. Nyama, man mi ŋmaai foto ŋɔ n-zaŋ bahi Facebook ka bibihi laɣiri ma ka tɛhi ni paɣisaribila. Ka Naawuni ti yu a ka a nya zuliya suŋ ŋɔ ŋun ku yɛn beni hal nti kurigi ka na viɛla, ka bi paɣi a Duuma Naawuni. To m bɔrimi ni n yɛl a ka babisa ka a baŋ luɣ maa tibili n-gum ni yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli maa. Dagbamba ni yɛn ni baɣ yuŋ yi ka yɛm, o maani ŋun mali yɛm maa n-ti a nyin mini a maanima maa zaa yi so ka yɛm. Yi so yi mali yɛm, bɛ naan gbaag a ʒiri yɛla naan damdi binshɛɣu maa ka a ni damdi bin so m-bala. Lihim di ŋɔ ni ni viɛnyɛla. Yi ŋɔ nti yɛn gɔŋ yi paɣisarigu ŋun mali fanta kala zuɣu wɔrigi ni ti a. A mi azichi shɛli ni ku niŋ o niŋgbuna ni ka o ti mali lala fanta kala maa. Wa, biɛrim maa yaɣiya nyaŋa yiɣisima, ŋun bola maa kani, amaa o kuna ni yɛl o ni a kana. Ami, doo n-kuli bala ha ka o gbuni polo be lala yuɣinli ka fulaanim mɔni saɣim kɔrigi niŋ ŋmanli maa. Bɔhiri a lee kuli lihira. Ahi, di ŋmanila o niŋ ma mi. O daa dala nim shɛli na ti ti ma, man dihi tabili o daa niŋ. To ka a noli bi yuri din yahi yahi. Suwagama. Hmm. Kara. Ai, yi ne ku dɔɣi ŋɔ ka bi na nyin kuli na. Ai ai ai. An ʒiya ŋɔ maa bi tu ni a na tiri biɛri n-dibi ŋɔ doo yi. A nyɛ bo ma. Man ni yiɣisira hali ti kurigi ŋɔ, ai doo yi biɛri man bi nyɛli. Kuli na yaa, eh, ka ti nya asarachi palli. M ma bi bɛ na pumpɔŋ asarachi pam ni laɣiri. Liɣiri pam wai, nyɛma. Yeah, straight ni shama. I don't give a shit. Mali ʒini wum bin pala maa bro. N yiŋ ni bɔri mahim ka m bisa muungu pata ka n yɛn kpahi amaa di bi tu ni n di wahala chaŋ ti lan sa doo. A ni bɔri pam li ka bi tumdi tuma ka bihi ni kpe a nini taambu ma nyini zaŋ a fɔŋ ni yɛla ni a zaŋ meei man hoo. Ni bi daŋ ni ni ŋun gbaŋ viɛla viɛli mi bi diri nam nyam tiŋ kpan doo. N daa pami tiɣi chi ka n jim gba gbɔɣ. Kom ŋmana alinji o ku tooi o di m-bala maa. Eh! Tɛha ka o ni yɛli bia la hali ka o nyɛ ŋun ni niŋ ŋmana shɛm. Ah! Eh, Ibu. Wala. Ʒiya. A ni tim alaha shɛli maa ka yɛn niŋ di yaa alahiʒi maa ni ti niŋ m maa di laɣiri maa ka n yɛl o. Ibu, a yi yɛli alahiʒi? Di laɣiri maa man yɛn yɛl o mi. Wula ka n daa yɛli? A daa ni n deei laɣiri maa ni ka bi yɛl o. Ka n yɛla ni alahiʒi mini ka puli bɛ, eh? Eh? Bee man yɛn pahila din ga Aumi ni ku gari maa yɛn pahi mi, eh? Yɛn tahi di pam di bi m bi mi ni n buɣisiri shɛm. Deei ma ka n tahi di pam yaa, eh? Deei ma ka n siɣi li. Man yɛl o. Bee yɛl o, yɛla alahiʒi ŋɔ yaa. N tooi yɛli ka o ni polisi nim gbaai ma chaŋ ti wa. O mi ni ka o nɛma a bi lahi nyaamba a bi lahi nyaamba di zuɣu ka n daa zaŋ li tahi ka yaa ba yɛn taai la di pam a wumya eh hali a ku n ʒiya ka fahiri ʒiya ka o yɛn baŋ li ka chɛ ka bi gbaai ba chaŋ ti kpari a wumya eh ka nyɛ ka n yɛri maa dee maa. Man bɔri ni n yɛl o. A bɔri ni a yɛl o? To n yɛn yɛlila alahichi, eh? Yɛn daa dom ya ka a liri ma. Man yɛrimi ka a sabi yɛn yɛlila alahichi. Yɛn daa ku dom ya ka a to n yo puli ka liri ma nti dari chahi nɛma zaa. Wa a ʒe ʒiri. Saɣaya, eh? To dee m be n yɛl o, a mi ni yɛl o, o ni ku a. A wumya? Eh? Ka bɔri bɔra ka n bɔra ma biɛla n bɔŋɔ maa biɛla n bɔŋɔ suhu bɛ ka di pam ka yaa eh fuma na ku bɔri shɛli ka a yɛli ma yaa eh ma a a ala labisirila mani nyaangu man pun yɛla mi nyin dee ni ku bɔri kam ni ka mini yɛli ma a wumya o chɛmi Chama. Chama ni duɣu ni barina ka a ti di. Bɔ ka bia ŋɔ daa ti nya ma ka niŋ ni niŋdi shɛli o niŋ shɛm maa? Shee je tali ka bia ŋɔ niŋ ma. A mi bɔŋ ni yɛn chaŋ shɛli polo yaa. Eh, Rashida! Rashida! Ai! Ai na a ku yina ka zaŋ a chaŋ ka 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 yinna paɣa ku beni. Ai! Ŋun zaa nimbilim ku bɔŋɔ hali ka ʒi. Wa ti ku lahi chaŋ ashibiti maa ni. A biɛli biɛla. Gari maa gari ti ʒini. Yuŋ zaa nimbilim ku bɔŋɔ. N ka gba nya. Ashibiti maa ke chani maa. Eh, man lim ya ya. Naawuni ko biɛɣu ka n zaŋ chaŋ na ti kpaai ba. Ah. Ŋɔ ti chaŋ ha ka ka. To, din ŋuna pun ya gɔri. Yuŋ zaa ha o nimbilim ku bɔŋɔ. Oh, da. Eh, biɛɣu ŋɔ ti. Chaŋ si ka. Tanya, Tanya. Ya tabigi ma tabigi ka ti chaŋ. Ai, n gba yɛn chaŋla ashibiti maa. Daycare n di tammi n hankali bi tooi teei ma. Chɛndi maa n gba yɛn chaŋ li mi. Aa ma ti zaa paɣaba n-nyɛ ti. Naawuni zuɣu man je amaana ŋɔ maa. Ka maana ka maana o o o o o o o o puli ka mali o chana ashibiti ni o ti zahim ka a gba mi kana ti ʒiya a a. Kaman kala fuli a nya a gabiri shɛm man kala fuli man kala fuli nyɛ maa maana dirifu to ŋɔ maa ka bi yɛn ni yi bi saɣi paɣaba ya kpabi yi ni kpaɣiya. Ayi o to a ni gbubi moto maa viɛli chaɣ n yɛla ka ka di daa ma luhi a baŋ ya boo di tu ni a niŋdi adalci a mali paɣaba ayi bi zaa yɛn chaŋ ashibiti a tiri ba mi laɣim ka bi chaŋ amaa ka so ni a kpahi yino tam n kpabi a nyaanga ka kuli mini jira maa ka ŋɔ ma ni ti ya kpa palli na bala maa laabo laabo la to a ni zaŋ ti mi n yiɣi a mi ni zaŋ ti ma n kpabi a zaŋ ti ma n kpabi n bi sheera. Niŋmi adalchi di kpa paɣaba ayi na ti yuɣisi o ka bi yuɣisi o bee n niŋdi so dini ka bi niŋdi adalchi a ti kpi a gbali yɛn taala buɣim. Iri ku niŋ yɛn niŋla maŋ shɛm maa wa. N ŋɔla nima ti ti nyɛ nyɛma JK ka m mali n paɣaba maa chɛni maa JK ti saɣaya JK ka m mali ba chɛni maa di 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 zaɣasim maa oi dani di zaɣasim maa karaw shee ŋɔ labi nyaaŋa ŋɔ maa ma ka o labi nyaaŋa di saɣaya di saɣaya di saɣaya n kpaŋ maŋa di saɣaya sheema yi zaa shee ya ka paai moto ŋɔ naan ni bɔhi Shee ka tuo maa ʒim nyaɣisi ka bihi maa yi ʒiya maa. To chɛmiya chɛmiya yi daa di saɣaya di saɣaya di saɣaya yɛma yɛma ko ni chaɣ wuligi chɛmiya chɛmiya kura n chaŋya chɛmiya. Naa ni dɔɣi ma daliri di ni nyɛla moto kiya bɔŋɔ ma wahala shɛli ni diri ŋɔ di zaa naan kpe lɔɣu ŋɔ ni. Paɣaba je gbali n nyɛli n nyɛvili ka m mali tira ŋɔ ni din chɛ ka n zo n dola ŋɔ n bɔrimi ni a pali ma alikauli kamani naa ku niŋ ma kalabuli chini bungu a ni chɛ ka n buli you go be my wheelbarrow I go push you like Jack Sparrow Nyama badaro miri bia ŋɔ ma mandero O yɛn leela n koko ni ŋmaŋgba din yɛn chɛ ka n tooro ka n tooro She be big girl din chɛ ka bɛ booni o Doro O laamba n-niŋ ma fooro m-mooro Wallahi na ci bingo domin iyayenki sun mi yadda Amina. Gaisu. Anaya. Naya. Aisha. Alaafee ka n kpɛna ŋɔ. Aisha n di kpɛmina ni a ti pahi ma yɔri. Eh? Yɔri maa bela n saɣiri mi. M pahi a. M pahi a bimbo yɔri. 1.5 maa di bi lahi saɣiri ma ka n di kpɛm na ti pahi ma 3 million. Amina ŋɔ maa yaa Amina m pahi a yɔri bukaata bɔ ka a lee ku mali dundɔŋ ŋɔ ni tuma a la ka a tumdi dundɔŋ ka wuli ma ni m pahi ma yɔri Amina. Kaman dee yaa Amina n kuli bi understand kaman binshɛɣu ni ku tahi ka a nini ka di ku kpɛm ka a nini di kpɛma pam tuma ka a tumdi yili ŋɔ. Ka deeri 1.5 bɔɣa yi da ka yi niriba saɣira ka ti mi niŋ pahi tuumba ka a tumdi yili ŋɔ eh? A ʒiɛma n-tumda. A tumda tuumba ka a tumda to chɛla n yɛn bɔhi a mi ku karim ma tuun kpima dibaata shɛli a ni tumdi dundɔŋ ŋɔ ni eh? Ka di ku wuhi ni a mi li tumbu. Ka di wuhiri ni m pahi ma yɔri. A ʒiɛma m-mi duɣibu gari. A mi duɣibu gari maa? Ŋuna yɛla ni a mi duɣibu gari ma? Alhaji n-yɛli ma. Oh, Alhaji n-yɛli ni a mila duɣibu gari ma. To chɛla n dan bala maa ni din sani. A ʒiɛma n-na mi paɣibu paɣibu gari. A mi paɣibu paɣibu gari ma. Wula ya daa mila paɣibu paɣibu gari ma? Alahaji n-yɛli ma. Alahaji n-yɛli ni a mi paɣibu paɣibu gari ma. Dibayi m-bala maa, ni din sa. Ka ʒiɛmani la mi doo gbaabu gari. A mi doo gbaabu gari maa? Oo, alahaʒi n-yɛla ni a mi doo gbaabu gari ma boo?